Molweni apho, nguSive lo. Sigqibezela ukudibanisa izinto ezifanayo. Masithi uqale unama-apile amathathu, mna ndikongeze ama-apile 7. Unama-apile amangaphi ngoku? Ndiza ninika umzuzu nikhe niyicingisise. Ayinzimanga kangaka le nto ndinibuza yona. Nizothi 3 udibanise u-7 ufumana bani? Ufumana u-10. Loo nto ithetha uba unama-apile 10. Masithi ke ngoku ndifuna ukwenza le nto inye. Qha ndonqena ubhala eli gama lika-apile lonke. Mna ndifuna ubhala nje u-A lo ka-apile. Ngoku niyayazi uba xa ndibhale lo A ka-apile ndithetha ngama-apile. Masithi ke ngoku u-4A udibanise u-2A kuloo nto, impendulo yakho izawuthini? Ndizonipha umzuzu nje nikhe niyicingisise. U-4A no-2A xa bedibene baza kunika u-6A. Loo nto ithetha uba thina sinama-apile ayi-6. Sicinga ngokufanayo noba u-A akamelanga ama-apile, umele enye into esingayaziyo. U-4A uyafana nodibanisa oo-A abane. U-2A yena uyafana nodibanisa oo-A ababini. Ngoku xa ubala aba A bonke uyafumanisa uba impendulo yakho izawuba ngu-6A lo simfumeneyo. Masizameni omnye umzekelo ke ngoku. Kulo mzekelo wethu sino-5x, kuye sizothabatha u-2x. Uzoshiyeka no-x abangaphi? Ndizonipha umzuzu nje nithi uyicingisisa. U-x asimazi uba umele ntoni, kodwa siyayazi uba ikhona le nto ayimeleyo. Ngoku xa ndinezinto ezintlanu ndikuphe wena izinto zam ezimbini, mna ndizoshiyeka nezinto ezingaphi? Ndizoshiyeka nezinto ezintathu. Loo nto ithetha uba u-3x yimpendulo yam. Into esiyenzileyo kukuthi 5 minus 2 usinika bani? U-3. Emva koko sabeka o-x. U-5x siyamazi uba wenze ngodibanisa o-x abantlanu. Kubo sizothatha o-x ababini ababonisa la negative 2x ubhalwe phaa. Niyabona uba uthatha o-x ababini kushiyeka o-x abathathu. Loo nto yimpendulo yethu. Imetha ayinzimanga kangako bantwini. Hlalani nam nizawubona nani.